Postanowiłem wrócić na dwór cesarza. Jeszcze raz spróbuję, czy można tam żyć. Mógłbym pozostać tutaj, w odległej prowincji, pod pełnymi słodyczy liśćmi sykomoru i łagodnymi rządami chorowitych nepotów. Gdy wrócę, nie mam zamiaru zasługiwać się. Będę bił brawo odmierzoną porcją, uśmiechał się na uncję, marszczył brwi dyskretnie. Nie dadzą mi za to złotego łańcucha. Ten żelazny wystarczy. Postanowiłem wrócić jutro lub pojutrze. Nie mogę żyć wśród winnic. Wszystko tu nie moje. Drzewa są bez korzeni, domy bez fundamentów, deszcz szklany, kwiaty pachną woskiem, opuste niebo kołacze suchy obłok. Więc wrócę. Jutro, pojutrze, w każdym razie wrócę. Trzeba będzie na nowo ułożyć się z twarzą, zdolną wargą, by umiała powściągnąć pogardę, z oczami, aby były idealnie puste, i z nieszczęsnym podbródkiem, zającem mej twarzy, który drży, gdy wchodzi dowódca gwardii. Jednego jestem pewien, wina z nim pić nie będę. Kiedy zbliży swój kielich, spuszczę oczy i będę udawał, że z zębów wyciągam resztki jedzenia. Cesarz zresztą lubi odwagę cywilną. Do pewnych granic, do pewnych rozsądnych granic. To w gruncie rzeczy człowiek, tak jak wszyscy. I już bardzo zmęczony sztuczkami z trucizną, nie może pić do syta, bezustanne szachy. Ten lewy kielich dla Druzjusza, w prawy mu moczyć wargi, potem pić tylko wodę, nie spuszczać oka z tacyta, wyjść do ogrodu i wrócić, gdy już wyniosą ciało. Postanowiłem wrócić na dwór cesarza. Mam naprawdę nadzieję, że jakoś to się ułoży.
zniknęły. Reszta słucha komunikatów o cudach i potopach. Z czasem wszyscy będą oglądali Boga. Kiedy to nastąpi, nikt nie wie. Na razie o 12 w sobotę syreny ryczą słodko i z fabryk wychodzą niebiescy proletariusze. Pod pachą niosą niezgrabnie swe skrzydła jak skrzypce. Pan Kogito postanowił wrócić na kamienne łono ojczyzny. Decyzja jest dramatyczna, pożałuje jej gorzko. Nie może jednak dłużej znieść zwrotów kolokwialnych. Comment allez-vous? Wigits? How are you? Pytania z pozoru proste wymagają zawiłej odpowiedzi. Pan Kogito zrywa bandaże życzliwej obojętności, przestał wierzyć w postęp, obchodzi go własna rana. Wystawy obfitości napawają go znudzeniem. Przywiązał się tylko do kolumny doryckiej, kościoła San Clemente, portretu pewnej damy, książki, której nie zdążył przeczytać i paru innych drobiazgów. A zatem wraca. Widzi już granice, zaorane pole, mordercze wieże strzelnicze, gęste zarośla drutu, bezszelestne drzwi pancerne zamykają się wolno za nim. I już jest sam w skarbcu wszystkich nieszczęść. Więc po co wraca, pytają przyjaciele z lepszego świata. Mógłby tutaj pozostać, jakoś się urządzić, ranę powierzyć chemicznym wywabiaczom, zostawić w poczekalni wielkich portów lotniczych, więc po co wraca? Do wody dzieciństwa? Do splątanych korzeni? Do uścisku pamięci? Do ręki, twarzy? Spalonych na rusztach czasu? Pytania z pozoru proste wymagają zawiłej odpowiedzi. Może pan Kogito wraca, żeby dać odpowiedź na podszepty strachu, na szczęście niemożliwe, na uderzenie znienacka, na zabójcze pytanie. Kiedy po latach wróciłem do Babylonu, zmieniło się wszystko. Dziewczęta, które kochałem, numery linii metra. Czekałem przy telefonie. Syreny uparcie milczały. Więc konsolacja sztuką. Petrus Christus, portret młodej damy, był coraz bardziej płaski. Złożył skrzydła do snu. Światła zagłady i miasta zbliżały się do siebie. Festiwal apokalipsy. Pochodnie. Samozwańcza Sybilla rozgrzeszała pijane tłumy wyznawców obfitości. Zdeptane ciało Boga wleczono w triumfie i w pyle. Tak spełnia się finimondo. Zastawione stoły etruskie w koszulach splamionych winem nieświadomi losu świętują. Barbarzyńcy przychodzą na koniec, aby przeciąć aortę.
Nie życzyłem tobie, miasto, śmierci. W każdym razie nie takiej. Bo z tobą zejdą pod ziemię słodkie owoce wolności. I wszystko trzeba zaczynać od gorzkiej wiedzy, od trawy. Nikomu nie przekażesz wiedzy. Twój tylko słuch jest i twój dotyk. Na nowo musi każdy stworzyć swą nieskończoność i początek. Najtrudniej jest przekroczyć przepaść, co się otwiera za paznokciem, i doznać dłonią bardzo śmiałą obcego świata usta i oczy. Dobrze planetom małym, które wagodna krew obmywa ślepe. Jeśli zaufasz pięciu zmysłom świat, zbiegnie się blaskowy orzech. Jeśli powiesz, że rwący myślom na wielkich szczudłach teleskopów, zajdziesz daleko w pewną ciemność. To właśnie chyba twoim losem być tworem bez gotowych kształtów, który poznaje zapomina. Nie marzyć ci o takiej chwili, gdy głowa będzie stałą gwiazdą. Szarpiących przyprawione brody. Widziałem szalbierzy wstępujących do sekty biczowników, oprawców odzianych w baranie skóry, którzy uchodzili przed gniewem ludu, grając na fujarce. Widziałem. Widziałem człowieka poddanego torturom. Siedział teraz w gronie rodziny, opowiadał dowcipy, jadł zupę. Patrzyłem na jego rozchylone usta. Dziąsła, dwie gałązki tarniny odarte z kory. Było to nad wyraz bezwstydne. Widziałem całą nagość, całe poniżenie. Potem akademia, dużo osób, kwiaty, duszno. Ktoś bez przerwy mówił o wypaczeniach. Myślałem o jego wypaczonych ustach. Czy to ostatni akt sztuki anonima, płaski jak całun, pełnej zduszonego szlochu i chichotu tych, którzy odsapnąwszy z ulgą, że znów się udało po uprzątnięciu martwych rekwizytów, wolno podnoszą zbroczoną kurtynę? Zbyt stary,
żeby nosić broń i walczyć jak inni, wyznaczono mi z łaski pośrednią rolę kronikarza. Zapisuję, nie wiadomo dla kogo, dzieje oblężenia. Mam być dokładny, ale nie wiem, kiedy zaczął się najazd. Przed 200 laty, w grudniu, wrześniu, może wczoraj o świcie. Wszyscy chorują tutaj na zanik poczucia czasu. Pozostało nam tylko miejsce, przywiązanie do miejsca. Jeszcze dzierżymy ruiny świątyń, widma ogrodów i domów. Jeśli stracimy ruiny, nie pozostanie nic. Piszę tak, jak potrafię, w rytm nieskończonych tygodni. Poniedziałek, magazyny puste, jednostką obiegową stał się szczur. Wtorek, burmistrz zamordowany przez niewiadomych sprawców. Środa, rozmowa o zawieszeniu broni. Nieprzyjaciel internował posłów. Nie znamy ich miejsca pobytu, to znaczy miejsca kaźni. Czwartek, po burzliwym zebraniu odrzucono większością głosów wniosek kupców korzennych o bezwarunkowej kapitulacji. Piątek, początek dżumy. Sobota, nie ma wody. Popełnił samobójstwo NN, niezłomny obrońca. Niedziela, odparliśmy szturm przy bramie wschodniej, zwanej Bramą Przymierza. Wiem, monotonne to wszystko, nikogo nie zdoła poruszyć. Unikam komentarzy. Emocje trzymam w cuglach. Piszę o faktach. Podobno tylko one cenione są na obcych rynkach. Ale z niejaką dumą pragnę donieść światu, że wyhodowaliśmy dzięki wojnie nową odmianę dzieci. Nasze dzieci nie lubią bajek. Bawią się w zabijanie. Na jawie i we śnie marzą o zupie, chlebie i kości. Zupełnie jak psy i koty. Wieczorem lubię wędrować po rubieżach miasta, wzdłuż granic naszej niepewnej wolności. Patrzę z góry na mrowie wojsk, ich światła, słucham hałasu bębnów, barbarzyńskich wrzasków. Doprawdy niepojęte, że miasto jeszcze się broni. Oblężenie trwa długo, wrogowie muszą się zmieniać. Nic ich nie łączy, poza pragnieniem naszej zagłady. Goci, Tatarzy, Szwedzi, hufce cesarza, pułki przemienienia pańskiego, kto ich policzy? Kolory sztandarów zmieniają się jak las na horyzoncie. Od delikatnej ptasiej żółci na wiosnę, przez zieleń, czerwień do zimowej czerni. Wtedy wieczorem, uwolniony od faktów, mogę pomyśleć o sprawach dawnych, dalekich. Na przykład o naszych sprzymierzeńcach za morzem. Wiem, współczują szczerze, ślą mąkę, worki otuchy, tłuszcz i dobre rady. Nie wiedzą nawet, że nas zdradzili ich ojcowie. Nasi byli alianci z czasów drugiej apokalipsy. Synowie są bez winy. Zasługują na wdzięczność, więc jesteśmy wdzięczni. Nie przeżyli długiego jak wieczność oblężenia. Ci, których dotknęło nieszczęście, są zawsze samotni. Obrońcy Dalajlamy, Kurdowie, afgańscy górale. Teraz, kiedy piszę te słowa, zwolennicy ugody zdobyli pewną przewagę nad stronnictwem niezłomnych. O zwykłe wahanie nastrojów, losy jeszcze się ważą. Cmentarze rosną, maleje liczba obrońców, ale
obrona trwa i będzie trwała do końca. I jeśli miasto padnie, a ocaleje jeden, on będzie niósł miasto w sobie po drogach wygnania. On będzie miasto. Patrzymy w twarz głodu, ognia, twarz śmierci. Najgorszą ze wszystkich twarz. Zdrady. I tylko sny nasze nie zostały upokorzone. Moja bezbronna ojczyzna przyjmie cię, najeźdźco. A droga, którą Jaś, Małgosia dreptali do szkoły, nie rozstąpi się w przepaść. Rzeki nazbyt leniwe, nieskore do potopów, rycerze śpiący w górach będą spali dalej, więc łatwo wejdziesz, nieproszony gościu. Ale synowie ziemi nocą się zgromadzą, śmieszni karbonariusze, spiskowcy wolności. Będą czyścili swoje muzealne bronie, przysięgali na ptaka i na dwa kolory. A potem, tak jak zawsze, łuny i wybuchy, malowani chłopcy, bezsenni dowódcy, plecaki pełne klęski, rude pola chwały, krzepiąca wiedza, że jesteśmy sami. Moja bezbronna ojczyzna przyjmie cię, najeźdźco, i da ci sążeń ziemi pod wierzbą i spokój, by ci, co po nas przyjdą, uczyli się znowu najtrudniejszego kunsztu – odpuszczania win. Komu ja gram? Zamkniętym oknom, klamkom błyszczącym arogancko, fagotom deszczu, smutnym rynnom, szczurom, co pośród śmierci tańczą. Ostatni werbel biły bomby, był prosty pogrzeb na podwórzu. Dwie deski w krzyż i hełm dziurawy, w niebie pożarów wielka róża. Narożnie obraca się ciele, w piecu dojrzewa brunatny chleb. Pożary gasną, tylko ogień ułaskawiony wiecznie trwa. I zgrzebny napis na tych deskach, imiona krótkie niby salwa. Gryt, wilk i pocisk, kto pamięta, spłowiała w deszczu ruda barwa. Braliśmy potem długie lata bandaże, teraz nikt nie płacze. Chrzeszczą w pudełku po zapałkach guziki z żołnierskiego płaszcza. Wyrzuć pamiątki, spal wspomnienia i w nowy życia strumień wstąp. Jest tylko ziemia
jedna ziemia i pory roku nad nią są. Wojny owadów, wojny ludzi i krótka śmierć nad miodu kwiatem. Dojrzewa zboże, kwitną dęby, w ocean schodzą rzeki z gór. Płynę pod prąd, a oni za mną. Nieubłaganie patrzą w oczy, uparcie szepczą słowa stare. Jemy nasz gorzki chleb rozpaczy. Muszę ich zawieść w suche miejsce i kopczyk z piasku zrobić duży, zanim im wiosna sypnie kwiaty i mocny zielny sen odurzy. To miasto... Nie ma tego miasta. Zeszło pod ziemię. Świeci jeszcze. Jak próchno w lesie. Puste miejsce, lecz wciąż ponad nim drży powietrze. Po tamtych głosach. Rów, w którym płynie mętna rzeka, nazywam Wisłą. Ciężko wyznać. Na taką miłość nas skazali, taką przebodli nas ojczyzną. Pan Kogito może być z siebie dumny. Przekroczył granice życia wielu innych zwierząt. Gdy pszczoła robotnica odchodzi na wieczny spoczynek, Kogito Osesek cieszył się wybornym samopoczuciem. Kiedy okrutna śmierć zabiera mysz domową, przebył szczęśliwie koklusz, odkrył mowę i ogień. Jeśli wierzyć teologom ptaków, dusza jaskółek ulatuje do raju po 10 ziemskich wiosnach. W tym wieku panicz Kogito studiował ze zmiennym szczęściem 4. klasę szkoły powszechnej i zaczęły interesować go kobiety. Potem wygrał 2. wojnę światową. Wątpliwe zwycięstwo. Dokładnie kiedy koza wędruje do Valhalikus. Dokonał rzeczy nie lada. Wbrew paru dyktatorom przekroczył Rubikon półwiecza, skrwawiony, ale żywy. Pokonał karpia, aligatora, kraba. Teraz znajduje się między ostatecznym czasem węgorza i ostatecznym czasem słonia. Tu, szczerze mówiąc, wygasają ambicje pana Kogito. Nie łaknie być długowieczny jak papuga lub Hipoglossus vulgaris, a także orzeł podniebny, pancerny żółw, głupawy łabędź. Pan Kogito chciałby do końca śpiewać urodę przemijania. Dlatego nie łyka żele royal, nie pije eliksirów, nie paktuje z Mefistem. Z troską dobrego ogrodnika hoduje zmarszczki na twarzy, pokornie przyjmuje wapno, które odkłada się w żyłach. Cieszą go luki pamięci. Był udręczony pamięcią. Nieśmiertelność od dzieciństwa wprawiała go w stan tremendum. Zazdrościć bogom? Czego? Niebieskich przeciągów? Partackiej administracji? Nienasyconej chuci? Potężnego ziewania?
tyle cudów w życiu pana Cogito. Kaprysów fortuny, olśnień i upadków. Więc chyba wieczność będzie miał gorzką. Bez podróży, przyjaciół, książek. Za to pod dostatkiem czasu, jak chory na płuca, jak cesarz na wygnaniu. Pewnie będzie zamiatał wielki plac czyśćca lub nudził się przed lustrem opuszczonej golarni, bez pióra, inkaustu, pergaminu, bez wspomnień dzieciństwa, historii powszechnej, atlasu ptaków. Podobnie jak inni, będzie uczęszczał na kursy tępienia ziemskich nawyków. Komisja werbunkowa pracuje bardzo dokładnie. Trzebi ostatki zmysłów kandydatów do raju. Pan Cogito będzie się bronił, stawi zaciekły opór. Najłatwiej odda swój węch. Używał go z umiarem, nigdy nikogo nie tropił. Także odda bez żalu smak jadła i smak głodu. Na stole komisji werbunkowej złoży płatki uszu. W doczesnym życiu był melomanem ciszy. Będzie tylko tłumaczył surowym aniołom, że wzrok i dotyk nie chcą go opuścić, że czuje jeszcze w ciele wszystkie ziemskie ciernie, drzazgi, pieszczoty, płomień, bicze morza, że wciąż jeszcze widzi sosnę na stoku góry, siedem lichtarzy jutrzni, kamień z sinymi żyłami. Podda się wszystkim torturom łagodnej perswazji, ale do końca będzie bronił wspaniałego odczuwania bólu. I paru wyblakłych obrazów na dnie spalonego oka. Kto wie, może uda mu się przekonać aniołów, że jest niezdolny do służby niebieskiej i pozwolą mu wrócić przez zarosłą ścieżkę nad brzeg Białego Morza do groty początku. Niedziela, wczesne popołudnie, upał. W dalekiej Kalifornii przed laty, przeglądając Głos Pacyfiku, pan Cogito został zawiadomiony o śmierci Marii Rasputin, córki Rasputina Groźnego. Krótka notatka na ostatniej stronie dotknęła go osobiście, poruszyła głęboko. A przecie nic nie łączyło go z Marią, której ubogiego losu nie sposób rozwinąć w dywan poematu. Oto zarys jej dziejów, zgrzebny i trochę trywialny. W on czas, gdy uzurpator Włodzimierz Ilicz zgładził pomazańca Mikołaja, Maria schroniła się za ocean, zamieniła wierzby na palmy. Służyła u białych emigrantów w zapachu ojczystej mowy, blinów, ogórków, barszczu. Miała dziwną ambicję zmywania talerzy dobrze urodzonych. Jeżeli już nie książę, to przynajmniej baron. W ostateczności wdowa po oficerze Leibgwardii. Nieoczekiwanie otwarły się przed nią wrota kariery artystycznej. Debiutowała w niemym filmie Wesoły żeglarz Jimmy. Obraz marny nie zapewnił Marii trwałego miejsca w historii dziesiątej muzy. Potem występowała w rewiach, podrzędnych teatrzykach, tingieltanglach. Na koniec apogeum.
zdobyła sławę w cyrkowym numerze Taniec z niedźwiedziem, czyli Syberyjskie wesele. Furora trwała krótko. Partner Misza objął ją zbyt namiętnie. Gwałtowna pieszczota porzuconej ojczyzny cudem uszła z życiem. To wszystko. Plus dwa nieudane małżeństwa. I jeszcze ważny szczegół. Z dumą odrzuciła ofertę wydania zmyślonej autobiografii pod tytułem Córka Lucyfera. Postąpiła taktowniej niż niejaka Swietlana. Notatka w Głosie Pacyfiku ozdobiona jest fotografią zmarłej. Krzepka, wyciosana z dobrego drzewa, kobieta stoi na tle muru. W ręku trzyma skórzany przedmiot. Coś pośredniego między damskim neseserem a torbą listonosza. Uwagę pana Kogito przykuwa nie azjatycka twarz Marii, małe niedźwiedzie oczka, zwalista sylwetka byłej tancerki, lecz właśnie ten zaciekle trzymany, skórzany przedmiot. Co ona nosiła? Przez bezdroża, pustkowia miast, góry, lasy, doliny, petersburskie noce, samowar z Tuły, śpiewnik starocerkiewny, skradzioną srebrną chochlę z monogramem carycy, ząb świętego Cyryla, wojnę i pokój, perłę zasuszoną w ziołach, grudę zamarzłej ziemi, ikonę. Nikt się tego nie dowie, zabrała torbę ze sobą. Teraz doczesne szczątki Marii Rasputin, córki ostatniego demona ostatnich Romanowych, spoczywają na amerykańskim cmentarzu. Nieopłakane kałakołem, basem popa. Co ona robi w tym zupełnie nieodpowiednim miejscu, które przypomina piknik, wesoły weekend u marlaków albo różowo-biały finał konkursu cukierników? Tylko bukszpan i ptaki mówią o wieczności. Mario, myśli pan Kogito, Mario, daleka kasztelanko o grubych, czerwonych rękach, Lauro. Niczyja. Niewiele zostanie, Ryszardzie. Naprawdę niewiele z poezji tego szalonego wieku. Na pewno Rilke, Eliot, paru innych dostojnych szamanów, którzy znali sekret zaklinania słów, formy odpornej na działanie czasu, bez czego nie ma frazy godnej pamiętania, a mowa jest jak piasek. Nasze zeszyty szkolne, szczerze udręczone, ze śladem potu, łez, krwi, będą dla korektorki wiecznej jak tekst piosenki pozbawiony nut, szlachetnie prawy, aż nadto oczywisty. Uwierzyliśmy zbyt łatwo, że piękno nie ocala. Prowadzi lekkomyślnych od snu do snu na śmierć. Nikt z nas nie potrafił obudzić topolowej driady, czytać pismo chmur. Dlatego po śladach naszych nie przejdzie jednorożec. Nie wskrzesimy okrętu w zatoce pawia róży. Została nam nagość.
i stoimy nadzy po prawej, lepszej stronie tryptyku ostateczny sąd. Na chude barki wzięliśmy sprawy publiczne, walkę z tyranią, kłamstwem, zapisy cierpienia. Lecz przeciwników, przyznasz, mieliśmy nikczemnie małych. Czy warto zatem zniżać świętą mowę do bełkotu z trybuny, do czarnej piany gazet? Tak mało radości, córki bogów, w naszych wierszach, Ryszardzie. Za mało świetlistych zmierzchów, luster, wieńców uniesienia. Nic, tylko ciemne psalmodie, jąkanie animuli, urny popiołów w spalonym ogrodzie. Jakich sił trzeba, by na przekór losom, wyrokom dziejów, ludzkiej nieprawości, w ogrojcu zdrady szeptać cicha nocy? Jakich sił ducha trzeba, by wykrzesać, bijąc na oślep rozpaczą rozpacz, iskierkę światła? Hasło pojednania, ażeby wiecznie trwał taneczny krąg na gęstej trawie, święcono narodziny dziecka i każdy początek, dary powietrza, ziemi i ognia i wody. Ja tego nie wiem, mój drogi. Dlatego przesyłam tobie nocą te sowie zagadki, uścisk serdeczny, ukłon mego cienia. Nigdy nie wierzyłem w ducha dziejów, wydumanego potwora o morderczym spojrzeniu, bestię dialektyczną na smyczy oprawców, ani w was, cztery jeźdźcy apokalipsy, hunowie postępu cwałujący przez ziemskie i niebieskie stepy, niszcząc po drodze wszystko, co godne szacunku, dawne i bezbronne. Trawiłem lata, by poznać prostackie tryby historii, monotonną procesję i nierówną walkę zbirów na czele ogłupiałych tłumów przeciw garstce prawych i rozumnych. Zostało mi niewiele, bardzo mało przedmioty i współczucie. Lekkomyślnie opuszczamy ogrody dzieciństwa, ogrody rzeczy, roniąc w ucieczce manuskrypty, lampki oliwne, godność pióra. Taka jest nasza złudna podróż na krawędzi nicości. Wybacz moją niewdzięczność, pióro z archaiczną stalówką i ty, kałamarzu, tyle jeszcze było w tobie dobrych myśli. Wybacz, lampo naftowa, dogasasz we wspomnieniach jak opuszczony obóz. Zapłaciłem za zdradę. Lecz wtedy nie wiedziałem, że odchodzicie na zawsze i że będzie ciemno. Dawniej, wiemy z historii, dusza wychodziła z ciała, kiedy stawało serce. Z ostatnim oddechem oddalała się cicho na łąki niebieskie.
Dusza pana Cogito zachowuje się inaczej. Za życia opuszcza ciało, by słowa pożegnania miesiące, lata bawi na innych kontynentach, poza granicami pana Cogito. Trudno ustalić jej adres, nie daje wieści o sobie, unika kontaktów, nie pisze listów, nikt nie wie, kiedy wróci. Może odeszła na zawsze. Pan Cogito stara się pokonać niskie uczucie zazdrości. Myśli o duszy dobrze, myśli o duszy z czułością. Zapewne musi mieszkać także w innych ciałach. Dusz jest stanowczo za mało, jak na całą ludzkość. Pan Cogito godzi się z losem, nie ma innego wyjścia. Stara się nawet mówić: moja dusza, moja. Myśli o duszy tkliwie, myśli o duszy z czułością. Więc kiedy się zjawia nieoczekiwanie, nie wita jej słowami: dobrze, że wróciłaś. Patrzy tylko z ukosa, gdy siadła przed lustrem i czesze swoje włosy splątane. W czasie swej wielkiej mowy prokurator przebijał mnie na wylot żółtym wskazującym palcem. Mam powody, by sądzić, że wyglądałem nie tęgo. Bezwolnie nakładałem maskę strachu i podłości, jak szczur złapany w potrzask agent, bratobójca. Sprawozdawcy prasowi tańczyli wojenny taniec, płonąłem wolno na stosie magnezji. Wszystko to odbywało się w małej dusznej salce. Skrzypiała podłoga, tynk opadał z sufitu. Liczyłem sęki w deskach, dziury w murze, twarze. Twarze były podobne, prawie takie same. Policjanci, trybunał, świadkowie, publiczność należeli do partii wyzutych z litości. A nawet mój obrońca, łagodnie uśmiechnięty, był honorowym członkiem plutonów egzekucyjnych. W pierwszym rzędzie siedziała stara, tłusta kobieta przebrana za moją matkę. Teatralnym gestem podnosiła chustkę do brudnych oczu, ale nie płakała. Trwało to chyba długo, nawet nie wiem jak długo. W togach sędziów wzbierała ruda krew zachodu. Prawdziwy proces toczył się w moich komórkach. One zapewne wcześniej znały wyrok. Po krótkim buncie skapitulowały i zaczęły umierać jedna po drugiej. Patrzyłem ze zdumieniem na moje woskowe palce. Nie wygłosiłem ostatniego słowa! A przecież tyle lat układałem mowę ostateczną do Boga, do Trybunału Świata, do sumienia, do zmarłych raczej niż do żywych. Poderwany na równe nogi przez strażników zdołałem tylko zmrużyć oczy i wtedy sala wybuchnęła zdrowym śmiechem. Śmiała się także moja przybrana matka. Przemówił młot sędziego i to był właściwie koniec. Ale co stało się potem? Śmierć od sznura? Czy może karę zamieniono na łaskę lochu? Obawiam się, że istnieje trzecie, ciemne rozwiązanie poza granicami czasu, zmysłów.
i rozsądku. Dlatego, gdy się budzę, nie otwieram oczu, zaciskam palce, nie podnoszę głowy, oddycham płytko, bo naprawdę nie wiem, ile minut powietrza jeszcze mi zostało. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru, nasza odmowa, niezgoda i opór. Mieliśmy odrobinę koniecznej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku. Ta, smaku, w którym są włókna duszy i chrząstki sumienia. Kto wie, gdyby nas lepiej i piękniej kuszono, słano kobiety różowe, płaskie jako płatek lub fantastyczne twory z obrazów Hieronima Boscha. Lecz piekło w tym czasie było jakie? Mokry dół, zaułek morderców, barak nazwany Pałacem Sprawiedliwości. Samogonny Mefisto w leninowskiej kurtce posyłał w teren wnuczęta Aurory. Chłopców o twarzach ziemniaczanych, bardzo brzydkie dziewczyny o czerwonych rękach. Zaiste, ich retoryka była aż nazbyt parciana. Marek Tuliusz obracał się w grobie. Łańcuchy tautologii, parę pojęć, jak cepy. Dialektyka oprawców. Żadnej dystynkcji w rozumowaniu. Składnia pozbawiona urody koniunktywu. Więc estetyka może być pomocna w życiu. Nie należy zaniedbywać nauki o pięknie. Zanim zgłosimy akces, trzeba pilnie badać kształt architektury, rytm bębnów i piszczalek, kolory oficjalne, nikczemny rytuał pogrzebów. Nasze oczy i uszy odmówiły posłuchu. Książęta naszych zmysłów wybrały dumne wygnanie. To wcale nie wymagało wielkiego charakteru. Mieliśmy odrobinę niezbędnej odwagi, lecz w gruncie rzeczy była to sprawa smaku. Ta, smaku, który każe wyjść, skrzywić się, wycedzić szyderstwo. Choćby za to miał spaść bezcenny kapitel ciała, głowa. Zdążyłem na ostatni transport. Pozostałem w mieście, które nie jest miastem. Bez dzienników porannych, bez gazet wieczornych. Nie ma więzień, zegarów, wody. Zażywam wielkich wczasów poza czasem. Odbywam długie wędrówki przez aleje spalonych domów, aleje cukru, rozbitego szkła, ryżu. Mógłbym napisać traktat o nagłej przemianie życia w archeologię. Jest wielka cisza. Artyleria na przedmieściu udławiła się własnym męstwem. Czasem słychać tylko dzwon walących się murów i lekki grzmot bujającej w powietrzu blachy. Jest wielka cisza przed nocą drapieżców. Niekiedy na niebie pojawia się absurdalny samolot, zrzuca ulotki wzywające do poddania. Chętnie bym się poddał,
ale nie mam komu. Mieszkam teraz w najlepszym hotelu. Zabity portier nadal urzęduje w loży. Z pagórka gruzów wchodzę wprost na pierwsze piętro do apartamentów byłej kochanki byłego szefa policji. Śpię na pościeli z gazet. Przykrywam się plakatem zapowiadającym ostateczne zwycięstwo. W barze zostały leki na samotność, butelki z żółtym płynem i symboliczną nalepką. Johnny, uchylając cylindra, oddala się szybko na zachód. Nie mam do nikogo urazy, że zostałem porzucony. Zabrakło mi szczęścia i prawej ręki. U sufitu żarówka przypomina odwróconą czaszkę. Czekam na zwycięzców. Piję za poległych, piję za dezerterów. No, wyzbyłem się złych myśli. Porzuciło mnie nawet przeczucie śmierci. Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu. Po złote runo nicości, twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś, nie po to, aby żyć. Masz mało czasu, trzeba dać świadectwo. Bądź odważny, gdy rozum zawodzi, bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. O, gniew twój bezsilny niech będzie, jak może. Ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych. Niech nie opuszczę ciebie twoja siostra, pogarda dla szpiclów, katów, tchórzy. Oni wygrają, pójdą na twój pogrzeb i z ulgą rzucą grudę, a kornik napisze twój ładzony życiorys. I nie przebaczaj, zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono świcie. Strzeż się jednak dumy niepotrzebnej, oglądaj w lustrze swą błazeńską twarz. Powtarzaj, zostałem powołany. Czyż nie było lepszych? Strzeż się oschłości serca, kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dom zimowy, światło na morze, splendor nie. Czuwaj, kiedy światło na górach daje znak, wstań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę.
Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki, legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem, jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą ci za to tym, co mają pod ręką, chłostą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda. Obrońców królestwa bez kresu, miasta popiołów. Bądź wierny. Idź. Panie, dziękuję ci, że stworzyłeś świat piękny i bardzo różny, a także za to, że pozwoliłeś mi w niewyczerpanej dobroci swojej być w miejscach, które nie były miejscami mojej codziennej udręki. Że nocą w Tarquinii leżałem na placu przy studni, a spisz rozkołysany obwieszczał zwierzy twój gniew lub wybaczenie. A mały osioł na wyspie Korkyra śpiewał mi ze swoich niepojętych miechów płuc melancholię krajobrazu. I w brzydkim mieście Manchester odkryłem ludzi dobrych i rozumnych. Natura powtarzała swoje mądre tautologie. Las był lasem, morze morzem, skała skałą. Gwiazdy krążyły i było jak być powinno, Jovis omnia plena. Wybacz, że myślałem tylko o sobie, a życie innych okrutnie nieodwracalne krążyło wokół mnie jak wielki astrologiczny zegar u świętego Piotra w Bowie, że byłem roztargniony, lekkomyślny, zbyt ostrożny w labiryntach i grotach. A także wybacz, że nie walczyłem jak Lord Byron o szczęście ludów podbitych, i oglądałem tylko wschody księżyca i muzea. I pozwól, panie, abym nie myślał o moich wodnistookich, szarych, niemądrych prześladowcach, kiedy słońce schodzi w morze jońskie, prawdziwie nieopisane. Żebym rozumiał innych ludzi, inne języki, inne cierpienia, a nade wszystko, żebym był pokorny, to znaczy ten, który pragnie źródła. Dziękuję ci, panie, że stworzyłeś świat piękny i różny.
A jeśli jest to twoje uwodzenie, jestem uwiedziony na zawsze i bez wybaczenia.